Wel, dyma ni unwaith eto, podlediad arall yng Nghymru fi, Mabon ap Gwynfor a Liz Saville Roberts. Sir wyt ti, Liz? Ti'n iawn? Da iawn, bore yma. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Da iawn, ac hefyd gyda ni fan hyn mae Ywain Myfyr yn dod o'r byd addysg, ac hefyd mae pawb yn dadnabod di fel trefnydd y sesiwn fawr. Sir wyt ti, Myf? Dwi da iawn, diolch yn fawr. Sut mae pethau'n olgellau? Mae'n hynod o braf yma, dweud y gwir. Wel, mae wedi bod yn bob man, dweud y gwir, ers deg wythnos dydy. Dwi'n meddwl yw'r ddau ddwrnod glawog dyn wedi cael na, mae'n mynd i gydig dydy y gwir. Sydd yn gwella neu sydd yn gwneud y sefyllfa'n haws o lawer fe rhaid dweud. A gyda dolgellau'n ymdopi efo'r lockdown yma, sy'n mae dolgellau fel tre? Dwi'n meddwl bod dolgellau yn gwneud yn dda iawn ydy dy gwir. Yn i wedi di rwy'n i'n mynd allan ag o gwmpas fel y geroedd, felly, ond o be welai, mae'n dawel iawn a mae pawb yn cadw ato, felly, o rwy'n y bryderus iawn, dwi'n meddwl, ar y dechrau, yr penwthos cyntaf, yn amlwg yna lot o bobl di arth o gwmpas. Ond o be welai rwan, felly, mae'n dda iawn, mae'n dawel iawn, a felly mae rwy'n eisiau hyd wedi gwir ar y funud. Da iawn. Liz, beth yw'r sefyllfa ar hyn o bryd? Wyt ti'n gallu rhoi rhyw fath o ddiweddariad i ni o dy ddealltwriaeth di efo sefyllfa o ran COVID-19 a'r wladwriaeth yma? Wel, dyn ni'n disgwyl cyhoeddiad heddiw gan Mark Drakeford, a dyn ni wedi cael cyhoeddiad ddoe gan y Prif Weinidog, a gath ni cyhoeddiad ddoe hefyd gan Nicola Sturgeon. Mae dim wedi cyrraedd y pwynt ar lefel yr pedau cenedl bod o'n raddol symud allan o'r llwyr gloiad. Wrth gwrs, y pryder fan hyn ydy sut mae rhywun yn cadw'r balans cywir. Mae rhywbeth yn ei erioed i bod yn efo o blaen, rhwng galluogi bobl ddod allan. Yn amlwg mae yna issues iechyd meddwl am bobl bod yn gaeth. Mae bobl yn colli gilydd. Mae'n cael effaith yna. Yr effaith ar yr economi, mae hwnna'n rhywbeth drawiadol. Meddwch chi'n sôn am y tywydd da, dyn ni'n ardal sy'n ddibynnol ar dwristiaeth. Sut dyn ni'n mynd i ddelio gyda hynny? Sut mae o'n saff i wneud hynny? Sut dyn ni'n mynd i godi hyder cymunedau bod o'n bosib i ni gael bobl yn ôl? A sut i'n wneud hynny yn saff? Dyn ni hefyd yn disgwyl cyhoeddiadau am gan y cynghellwr ar i gefnogi bobl hyn yn gyflogedig yn ychwanegol. Felly dwi'n meddwl bod ni'n dod i ddilwyd un cyfnod ar y raddfa fawr. Ond wrth gwrs, ar yr un pryd, dyn ni'n gwybod bod yr haint yn effeithio ar wahanol ardaloedd ar y wahanol adegau. A bod ni, fan hyn yn y Gyngogledd Cymru, yn wahanol i dde Cymru. Dyn ni'n wahanol iawn i dde Loegr. A sut mae hwn y gyd yn mynd i... Y cwestiynau dwys yma, gyda natur y leidyddiaeth sydd gennym ni yn wedig ar lefel San Steffan. A gwleidyddiaeth eitha blentynnaidd, mae'n gwirionedd, sydd eisiau atebion hawdd i bob dim ac atebion rhywbeth o slogan. A dyma ni bywyd yn gymleth ac yn anodd. Wrth gwrs. Felly, mi ydym ni am weld rhyw chydig o newid, ond da ni'm yn gwybod eto pa fath o newid a gan ba hyd mae'r drefn yn mynd i barhau i chi. Gan fod Myf gynnon ni fan hyn, wrth gwrs mae gymaint o bethau fedrwn ni siarad am efo ti, Myf, ond eisiau cychwyn i sôn am y maes addysg oherwydd dy gefndir proffesiynol di fel pennaeth yn Bermo. Mae yna sôn yn Lloegr bod nhw am ryddhau llacio rhywfaint ar y cyfyngiadau ag agor rhai ysgolion. Does yna ddim sôn gymaint yma yng Nghymru. Be fysa'n digwydd o ti'n meddwl o dy brofiad di o lacio ag agor ysgolion fan hyn? Yn benodol ysgolion cynradd. Ydy hwnna'n rhywbeth fysa'n posib gwneud, os posib rheoli ysgolion cynradd a cadw'r pellter cymdeithasol yna? Wel, neu jyst falle pigo fyny ar beth ydych chi'n gyntaf, lle sef yr hyn mae Boris Johnson wedi gynnig. A gobe welai, mae wedi cynnig hyn fel gwleidydd, dwi'n meddwl bod yna ddim ymgynghori wedi bod efo'r undebeg yn y blaen yn Lloegr o beth dwi ddeall. Felly. Ond y syniad yma o agor ysgolion i'r dosbarth meithrin a derbyn a blynyddoedd un a dau, wel, mae'n hollol orffwyll yn y marn i, felly, achos mae plant yr oed yna, mae nhw... Mae,
dydy'r ymbellau cymdeithasol mae ddim yn mynd i allu digwydd, achos mae'n anodd, mae nhw'n chwarae efo'i gilydd, mae nhw'n wynebau'i gilydd, mae nhw'n gafel ac yn cyffwrdd â'i gilydd, mae nhw'n disgyn, mae nhw angen, llaw o dosturi gen yr athro, athrawes y cymorth o ddeth, hynny yw, fedrai ddim deall o ble mae'r syniad yma wedi digwydd, felly. Ond os a bwynt arall, felly, fel mae plant yn mynd yn hun, yn yma'n debyg bod modd, os ydy'r sefyllfa'n ddiogel, falle bod modd cael rhyw fath o ymbellau cymdeithasol haws. A mwn i, sicr, mae'n dibynnu ar yr... Mae bob adeilad o wahanol hefyd yn dydy. Mae rhaid meddwl yn ddwys, dwi'n meddwl, achos falle bod yna rhai ysgolion efo dosbarthiadau gweddol fychan, ac mewn ystafell fawr yn gallu gwneud o'n haws, ond mae'n ysgolion eraill efo dosbarthiadau mawr, lle bod o'n hollol amhosib, ond ydy hynny'n golygu bod hanner dosbarth yn dod i feo, ac yn y blaen hynny, mae yna gymaint o bosibiliadau, a mae rhaid meddwl amdano fo yn ddwys iawn, felly. Eto, chwarae, amser chwarae, sut mae rhywun yn rheoli hwnnw, lle'n dweud, dydy mae plant yn rheol iddyn nhw hynna, be maen nhw'n mynd allan i chwarae ar adeg. Ydy rhywun yn... Os yw rhywun yn chwthu chwipan, be maen nhw'n mynd i rhi agos. Ie, ie. Ti'n gosod parth penodol i bob plentyn lle maen nhw'n cael chwarae ni? Wel, hynny yw, plant ydyn nhw'n dweud yn y diwedd, lle mae rhaid cofio hynny, lle dwi'n meddwl bod ni oedolion at ei gilydd. Wel, fyddwn ni ddim yn dweud yn bob man chwaith yn dati gilydd, a ni wedi arfer yn sicr yn yr rhan yma ar byd. Efo'r, a mae rhywun yn ymwybodol, da ni'n cadw'n pellter a gati gilydd. Mae pawb yn cadw hynny. O be wela ni o lyniau yn rhannau eraill o'r neu mewn gwlad arall dros y penwythnos dwytha, dyna ddim yn wir o gwbl nag oedd yna fo. Okay, well, Liz, o feddwl am addysg, iawn, mae addysg wrth gwrs wedi ddatganoli, ond mi ydyn ni'n gweld rhyw arbrofi efo mwy o dysgu pell drwy gyfrwng technoleg fodern ac yn blaen. Beth ydy dy ddealltwriaeth di o hynny? Ydy hynna'n ffordd ymlaen, wyt ti'n meddwl? Wel, dyma beth yn sicr sydd wedi digwydd i bod hwn wedi cael ei drafod yn gyffredinol. Ac wrth gwrs, allan o argyfwng, mae'r newidiadau mawr yn cael ei bathu, achos yn aml iawn matrol o rhaid. Fel pob dim arall, mae yna falans fan hyn. Yn aml mae eisiau diogelu y thrawon rhag cael cyhyddiad, os yw nhw'n darlledu o adre, neu os gyda nhw le priodol i ddarlledu adre, mae nhw'n cysylltu efo bobl ifanc sut mae'n gwneud hynny. Ond wedi deud hynny, mae rhaid ni ffeindio ffwrdd i sicrhau bod ni'n parhau i ddarparu addysg i bobl. Ac dwi'n meddwl mae'r ffaith bod ni'n cael y sgwrs yma trwy fideo yn dangos bod ni wedi arloesi efo hynny. Da ni wedi mynd dros bod yn anghyfforddus yn ei wneud o. Ac mewn oes o fi, oedden ni'n gyfrifol am ddysgu o bell efo grŵp Llandrill o Menai. A dysgu pynciau lefel A anrhyddodiadol, fe chi'n sôn am pethau fel cymdeithaseg a'r gyfraith a saicoleg yn bennaf, iaith hefyd, Sbeineg. Lle yn amlwg trwy gyfrwng Gymraeg i ysgolion drwy gynnyn nhw'n athrawon efo'r arbenigedd. Ac dwi'n meddwl, mi oedd rhywun yn gallu gweld efo'r drefn sicrhau ansawdd, sicrhau bod ni'n gwneud y gorau dros y dysgwyr. Oedd yn amrwyaeth o sut oedd y dysgwyr yn ymateb. Nawr gyda rai yn wedi go academaidd, ni oedd cyfrifoldeb nhw eu hunan o eu dysgu nhw eu hunan yn galluogi iddyn nhw'n gwneud yn arbennig o dda. Ond oeddech chi ddim jyst gallu rhoi dysgwr o flaen sgrin, cael rhywun i siarad efo nhw a meddwl, job done, tic, o bell ffwrdd. Ac un o'r pethau sydd yn ymhoeni ychydig ydy bod ni'n trafod, a dwi'n mynd yn ôl i'n maes yn hun, sef i bod pwrpas addysg olyn a bymtheg. Byddwn ni'n trafod o rai academaidd, a mi byddwn ni'n ffeindio'r llwybredd yn ho. Ond o gwrs ar yr un pryd, mae gennym ni fyfyrwyr galwedigaethol, bydd yn gwneud cyrsiau ymarferol, y cyrsiau ymaith, cyrsiau peirianneg. Sut dyn ni'n sicrhau bod nhw'n gallu gorffen eu cwrs cyrsiau, a sut dyn ni'n gallu parhau efo nhw i'r dyfodol yn ogystal. Ond mae'r sgwrs yma am
sut dyn ni'n cefnogi ein bobl ifanc sy'n ma'n sefyllfa ansicr iawn, iawn, iawn rai ohono fel. A dwi'n mynd i gael y graddau, dwi'n mynd i gael nerbyn gan y brifysgol. Mae yna le ni fod yn edrych ar bob dill dyn ni gallu sicrhau bod bobl yn gallu symud ymlaen i fod yno. Oes, mae yna broblemau, ond o'n i ffindio ffwr o resgyn y broblemau hynny yn hytrach na wneud dim. Felly mae dysgu o bell mewn y gwyddor yn rhywbeth fedrith cael ei wneud, ond wrth gwrs mae yna gwestiwn ynghylch y cyrsiau mwy galwedigaethol yna. Mae fyr, ydy hynna'n yr un mor wir felly efo addysg cynradd am wni. Ydy o'n bosib dysgu o bell efo plant oedran cynradd? Wel, ydy mae'n bosib, o ddysgu fod yn bosib, ond mae'n ystyriaethau eraill, dwi'n meddwl, i cymryd neu i'w taflu fewn i'r darlun, felly hynny yw, does gan, er bod ni mewn oes gyfrifiadurol, mae'n deuluoedd yn dal heb gyfrifiadur. Yeah. Mae'n deuluoedd sydd yn dal heb gyswllt we, heb wifi, felly ydy mae o'n bosib, ond yn sicr dydy mae'n berig falle o greu dau grŵp cymdeithasol, lle hynny yw y rhai sydd hefo a rhai sydd ddim. Ac hefyd, wrth gwrs, er bod y dysgu wedi bod yn digwydd rŵan ers deg wythnos, felly nid pob teulu sydd yn, nid un pob disgybl sydd yn ymateb. Hynny yw, mae... Dwi'n gwybod o'm partner sydd yn athrawes, felly nad ydy bob plentyn ddim yn ymateb i dasgau. Felly mae i fonu trafo yn golygu rhywbeth yn ymgynnach na'r system sydd yn bodoli. Hynny yw, ar hyn o bryd mae ar yw... Ie, mae'r gwaith yna, a mae'r gwaith caleg yn yr athrawon i farcio'r holl bethau sydd yn dod i fewn ar-lein a gosod tasgau gan y blaen. Lly. Ond sut mae sicrhau bod bob plentyn yn ymateb ac yn gwneud y gwaith, mae hwnnw'n broblem arall, achos i raddau mae o'n digwydd ar hap ar y funud. Felly, ar hyn o bryd, dydy'r ysgolion ddim wedi cael eu gosod fyny i dderbyn plant yn ôl eto. Felly, mi fysa fe wrach yn ffôl agor ysgolion yn llwyr ar hyn o bryd, oherwydd yr anghenion yn bellau cymdeithasol yna? Hynny yw, diwedd y dydd, dwi'n tueddu i feddwl bod rhaid i ni feddwl tu allan i'r bocs mewn gwirionedd. Felly, a diwedd y dydd, yn y sefyllfa dan ni ohoni, yr unig beth sy'n di reoli'r sefyllfa ydy lle da ni arni efo'r afiechyd ma'n da. Dyna diodau, dyna'n syml diodau hynny, mi allan ni ddeud, o, mi ydym ni agor sgolion mewn tair wythnos. Ond efallai bod yna begwn yn digwydd eto, a mae'r peth yn afrealistig i'r arall, i roi dyddiad. Dwi'n gwybod bod rhaid i ryw fath, achos mae rhaid paratoi a mae'n debyg bod bydd angen rhyw dair wythnos, dwi'n meddwl, i ysgolion i baratoi. Ond dydw i ddim yn gweld bod o'n mynd i fod yn ymarferol i ysgolion fel y cyfryw agor. Yn yw, falle o gynnig rhywbeth falle bod o'n ymarferol, falle cael blwyddyn chwech yn ôl am gyfnod sydd yn trosglwyddo. Falle fydde fo'n fanteisiol iddyn nhw. Gael ofyn. Mae'r profiad mae plant yn mynd i gael, mae'n mynd i ymrwyo. Mae yna rai deuluoedd lle fydd y plant wedi cael profiad gwych adre. Ac yn y plant eraill, mae'n bosib fydd nhw ddim wedi gwneud fawr o ddim byd. Am wahanol resymau, gynnwys y ffaith bod pawb ddim efo wifi ac ati. Nawn ni ddim wneud pryd mae'r athrawn yn mynd i fod yn ôl, ond da ni'n gwybod y plant yma yn mynd i ddod yn ei ôl. Sut sa'ch ti'n gynghori athrawon sy'n mynd i wan yn wynebu yn y plant yma sy'n cael ffasiwn profiadau gwahanol? Dyn ni'n gwybod bod hyn yn bodoli beth bynnag yn y cymdeithas, so mae rhywun yn gallu rhagweld bod yn mynd i fod yn fwy extreme, fwy eithafol o fewn i'n grŵp o blant wan lle da. Sut fyswn ni'n cynghori hwnnw'n gwestiwn mawr, dydy? Ac yn anodd i'w ateb, achos mae pob un yn mynd i gyrraedd
Rhyw fath am ymgwirionedd, tas yr ysgolion yn agor fory nesaf, felly. Mae o'n sefyllfa sydd yn debyg i falle wedi gwylio'r ha, o bosib. Yeah. Lle mae pawb wedi cael profiadau gwahanol. Mae rhai wedi bod ar wyliau tramor, chydig iawn yn ymrofiad i illdi, ond rhai wedi bod ar wyliau tramor, rhai wedi bod ar wyliau... Y mwyafrif llethol wedi bod adre yn ei milltir sgwâr, yn chwarae o gwmpas lew, wel, falle bod y sefyllfa yn weddol debyg, felly. Ond bod yna fwy o rwystrau ar iddyn nhw grwydro gymaint, falle. Felly, dim ond bod athrawon at ei gilydd wedi arfer efo'r math o sefyllfa yma, felly. Ond beth sydd yn wahanol troma ydy, os ydy ysgolion yn agor rwan cyn yr hân, mi fyddan nhw wedyn yn cael eto o fewn chydig wythnosau dros wyliau'r ha, felly. Felly mae rai gofyn y cwestiwn, beth yw'r gorau o safbwynt gweithio bethau fyny i agor am falle chydig ddyddiau, chydig wythnosau, neu oes angen edrych ar y picture i hangach. Mae'n anodd gwybod y dydy gwir, felly. Dwi'n meddwl bod rhaid i'r... Mae'n ni cydweud yn Lloegr na fod y gwyddoniaeth yn cael arwen, ond yn yr achos yma, dwi'n meddwl, mae rhaid i ni hefyd ystyried, mae rhaid i ni daflu fewn i'r peth, bod o'n eitha tebygol bod neu begwn arall mwy yn mynd i ddigwydd yn y gaea, a mae ysgolion yn mynd i fod ar gau yn y gaea, felly mae rhaid i unrhyw benderfyniad ystyried hynny hefyd, dwi'n meddwl, mae rhaid, achos... yn ei wmi allan i fod am fod ysgolion ar gau am gyfnod estynedig iawn a dydy gwir. Felly mae rhaid, dwi'n meddwl, beth sy'n bwysig gyntaf ydy diogelwch y plant a'r athrawon, gwneud y sefyllfa'n ddiogel, ac y sefyllfa ehangach o sut mae hyn mewn cymdeithas a cymrydio o fan allu a gwneud penderfyniadau doeth. Mae hwnna'n gwestiwn o gefnogi rieni hefyd, bod ni angen bod yn barod am yr angen i gefnogi rieni. Ac oedd y cwestiwn arall i ni yng Ngwynedd ydy bod gennym ni garwan o blant bydd heb unrhyw gyswllt efo'r Gymraeg am gyfnod hir hefyd. A sut ydyn ni'n mynd i ymdopi gyda hynny a wneud yn siŵr bod nhw'n cael pob tegwch. Mae hynny, eto, dwi'n ei ddweud y cymariaeth a gwylio'r ha, a mae hynny yn digwydd bod gwylio'r ha i'r arall, cos mae'n rhaid fwyaf blant. Dyn nhw'n clywed, wel, mae'n rhai ardaloedd o ddreswm, dyn nhw'n clywed y Gymraeg tu allan i fyrir ysgol. Felly, ie, mae hynny'n sicr yn ystyriaeth. Ond dwi'n meddwl bod y gwneudau wedi sôn am hynny, rhai wythnosau nôl, am blaenio'r eithi y plant sydd ddim yn dod o gartrefi sydd yn Gymraeg. Ond ydy hynny'n dal, edrych, dwi'n siŵr. Wel, mae'n drafodaeth ddyrus iawn, a dyma'r math o benderfyniadau sgyrsiau mae'r llywodraeth a'r pobl sy'n gwneud penderfyniad yn mynd i orfod i ystyried. Wrth gwrs... Gai jyst ddeud, felly, a dwi'n mynd arfer ddeud hyn, ond mae rhaid i ddeud, mae gennau fwy o ffydd yn y penderfyniadau sy'n cael ei wneud yn yr Alban, ac yng Nghymru ar hyn o bryd, na sy'n gennau yn beth sy'n digwydd yn Llundain, achos bobl bach... Dwi'n meddwl bod ti ar ben dy hun yn fyna. Dwi'n meddwl bod fawr o bobl yn cydymdeimlo efo'r farn yna, bod yn onest. Wrth gwrs, mae gennym ni rhyw chydig o funudau ar ôl. Yr un peth arall, mi yw ti myf yn nodedig am, os gai osod o fel yna, ydy trefnu'r sesiwn fawr. Yn mwy o Cymru wedi bod dros be, 10 mlynedd ar hugen ddwytha. A mi oedd y fod cael ei gynnal ym mis Gorffennaf, oedd yr wyl gwrw'r sesiwn fawr fod cael ei gynnal mis Ebrill, ar ei hwnna gael ei oherio hefyd. Hynny yw, mae yna effaith diwylliannol a chymdeithasol efo'r Covid-19 yma. Be di dyfodol y sesiwn fawr rwan? Be di cynlluniau'r sesiwn fawr wrth edrych ar wyliau dros yr hanner? Wel, ti wedi dweud, da ni ddim gwahanol unrhyw wyl arall, ydy dy gwir. Da ni wedi gorfod gohirio, neu ddim gohirio, da ni wedi canslo, ac mi fydd y sesiwn fawr nesaf yn mis Gorffennaf 2011.
Dyn ni yn gobeithio, falle, rhoi rhywbeth ymlaen ar y we dros y penwythnos. Oh, mae'n ychydig o drafodaethau yn digwydd efo rhai o'r darlledwyr hefyd i wneud rhywbeth. Ond gan i weld beth sy'n digwydd, felly maes o law. Dyn ni hefyd wrth reswm yn gorfod edrych ymlaen, a dwi'n falch o allu dweud bod y prif grŵp o'i ganddo ni wedi i glisnodi ar gyfer 2020. Dyn ni wedi gallu clisnogi ddim am 2021. Dwi'n mynd i ddweud pwy ydy nhw threswm, ond maen nhw'n enw mawr. Dwi'n exclusif yn hyn felly. Maen nhw'n enw enwog iawn. Felly, oedd y ti'n sôn fyna, Myfyr, am rhywbeth ar y we yn cael ei ddarlledu. Liz, oedd ti'n sôn ar y sgwrsio ynghynt am y Steddfod, oedd ti'n bod yn edrych ar y Steddfod yn cael ei ddarlledu ar y we. Mae hynna'n dangos fod pobl yn arbrofi efo ffyrdd newydd o gyflwyno. Mae'r arbrofi a mae'r gwrth o roi fiewn hefyd, bo hyn, mae'r rhain yn bwysig, so dyn ni'n mynd i wneud yn gorau. Tam ydy aros prif yn gwybod, ond dyn ni ddim yn mynd i adael i hyn chwalu yr hyn dyn ni'n garu. Dwi'n meddwl, mae hwnna'n wych o weld efo'r erth yna. A mae'n bwysig cofio am yr artistiaid i hunain hefyd, achos dyna i bywoliaeth nhw, ac maen nhw wedi colli, wel, i bywoliaeth yn dydyn am gyfnod. A dydy o ddim yn edrych yn debyg y bydd, fel mae hi rŵan hynny, os oes yna spike arall yn y gaeaf, mae'n mynd i newid beth y thrysio nhw. Dydy ddim yn edrych bydd theatre yn agor ochr ymer Nadolig yn ôl beth i ddeall. Oedd Tom Lewis yn doedd cerddor o ochrau Tywyn wedi siarad efo'r Guardian yn ddiweddar iawn am i golledio nhw, fod wedi colli cannoedd o bunnoedd mewn mater o rhai wythnosau, oherwydd bod gigs wedi cael ei ganslo efo fo dyna i fywoliaeth o. Mae hynna wir efo dynion pobl sain, rhai fydden dod allan i wneud y trydan yn y sesiwn fawr, y goleuadeg yn y blaen. Mae yna lot fawr, mae yna garfan ehangach wedi cael ei effeithio fan hyn yn does. Oes, oedd y cwmni yn darparu sain i ni, mae dyddiadur nhw, mae'r ha wedi cael ei rwbio allan yr dyddiadur yn gyfan gwbl, lle dyddiad, oedd hi'n gwaith o gwbl. Felly mae o wedi effeithio llawer iawn o bobl, lle dyddiad, a cwmnïau sydd yn gweithredu yn lleol, ynddo. Ie, ie. A nifer o'r rhain yn hunan gyflogedig, felly. Ie. Ys yn sôn bod ni'n disgwyl rhyw ddatganiad. Os gen ti syniad beth yn ei ddisgwyl? Mae'n rhaid i gyfadda dydw i ddim. Dwi'n croesawu y ffaith bod yna rhywbeth arall yn dod. Ychydig yn bryderus, mae'n debyg gyda'r ddatganiad hynny gan y drosorydd. Mae lehau y ffyrlo, lehau y ganran sy'n cael ei dalu i'r ffyrlo. Yeah. A dod yn ôl i busnesau twristiaeth, mae hwnna'n eitha difrifol. Ond os ydych chi'n cael ei ddeud, dwi'n peth yna modd i wneud rhywbeth gyda sesiwn fawr. Fel gafodd i wneud efo yn eion Ewrop, felly da. Dwi'n meddwl, sa hwnna'n codi calon, fos yn dangos yma ni yma o hyd fel petai, felly da. Nawn ni'n gorau, fe bynnag. Mae'n dda clywed fod yna gynllunio efo'r sesiwn fawr. Nawn ni edrych ymlaen i gael y cyhoeddiad. Lle fydd y cyhoeddiad yn cael ei wneud ar wefan, ar didalen Facebook y sesiwn fawr? Ie, mae'n siŵr yn y manner arferol, felly da ni'n mynd ollol siŵr eto be ni, mae'n fydd yn bosib, felly eto mae'n dibynnu lawer iawn ar y dechnoleg, felly mae'r Zoom yn gweithio'n iawn i'r gyfarfodydd fel un, ond mae'n anobeithiol i gael i gyd chwarae, achos mae'n apps ac yn y blaen i lenwi. Felly, ie, mae'n dibynnu, mi nawn ni beth sy'n bosib, dwi'n meddwl, o safbwynt darpariaeth eleni. Wel, pob lwc efo'r sesiwn fawr, gobeithio'r gorau, ynde. Diolch yn fawr iawn, mae'r amser wedi dod i ben, diolch i'r ddau ohonoch chi unwaith eto. Os rwy'n sôn yn rhywbeth yn sydyn cyn yn bod ni'n gorffen y sgwrs yma? Nawr, dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd terfyn naturiol yn fyna. Diolch i chi'ch dau am y sgwrs ac dymuniadau gorau i chi. Wel. Wel chi.